Helô, Cymraeg, Trystan and Ellis-Morris dwi. Helô, Emma Walford ydw i. A da ni yn cyflwyno cyfres o'r enw Priodas Pum Mil ar S4C. Mae'r teitl yn egluro lot. Da ni hefo teulu a ffrindiau cwpl yn trefnu priodas am 5,000 o bunnoedd. Fyswn ni'n dweud mai un o'r pethau gorau am weithio ar y gyfres ydy cael cyfarfod gymaint o bobl. Ac mae'r cymeriadau da ni'n dod ar eu traws yn... Wel, maen nhw'n aros efo ni am byth yn dod i yma. Ydyn. A dwi hefyd yn mynd i ddeud gweithio efo ti. O, chwarae teg. Cos oeddech chdi chydig bach yn slow yn deud... Yn deud bod fi eisiau gweithio efo chdi. Ie. Ie. Gweithio efo chdi yn o reit hefyd, ynddi. Cadw cyfrinach. Peidio datgelu y surprises. Ac yn aml iawn, dwi wedi gorfod stopio siarad yng nghanol brawddeg, cyn deud gormod. Y cyngor i unrhyw un sydd wedi dyweddio ac ambriodi ydy trio am y gyfres nesaf Priodas Pum Mil. A ni'n mynd i ddweud, prynwch y llyfr. Da ni wedi sgwennu llyfr sydd yn llawn top tips, ond mae yna sawl ffordd i chi fynd ati i drefnu'ch priodas chi a gwneud hynny o fewn cyllideb o'ch dewis chi. Dwi yn enedigol o Abergele yn y gogledd a bellach dwi yn byw yn y Bontfaen yn y de. Dwi yn rhannu o bentra Deiniolen sydd wrth ymyl Llanberis. Wedi treulio cyfnod yn gweithio yng Nghaerdydd yna byw yn Llundain am flwyddyn a dwi erbyn hyn wedi glanio yn yr un tre ag ath Emma i geni sef Abergele. Mae gen i anifail anwes, mae gen i gi, labradoodle o'r enw Lily. A mae hi'n lyflu. Mae hi'n lyflu. Sgynna i ddim anifail anwes, ond yn ddelfrydol mi fysa gen i labrador bach du. Nes i glywed rhywun yn deud hwn diwrnod o blaen am eu hoff air Cymraeg nhw, sef cadw mi gei am piggy bank. Ie. Mae'n neis yn dydi? Mae'n un bach lyflu hwnna. Cadw mi gei. So dwi'n mynd i ddweud hwnna. Dwi'n joio'r gair ffwlbri. Achos mae o'n air sydd yn disgrifio be mae'n neud yn dydi. Bach o ffwlbri. Bach o chwarae gwmpas. Bach o... Ie. A dyna ni. Gobeithio bod chi wedi joio a chofiwch chwilio Priodas Pum Mil ar S4C. Tra!